balai ke hambai tini sarik sal pasang jorao tan baging ke sino parao sung kasya agi sini okra sakar rok sungno tui dulu ti kaimani bagai brongno balai hambai tambai ke borok sungno mon ke kaham ke nai thoko sungno tui phaija sinoro kaisa ke para kumuti te kaisa ke tanglai tilai aba hai khai nai sinoro balai ke sungno okra sakar rok nai thok ke sungno kaham ke tui dulu ti phaija nga sung bises ke jaga hangke tabo gurupodo tribal colony SB school obo jonme joynagar ni bisingo kolayo yang ke Rotonpur yang ke Bubagra o tinta ponseti sini kaisa para tai tanglai tilai ke sungno okra rok balai ke nai thok tui phaijak ani bagai baksa ke basi no okra rok theibai ka je bongni kumuti songjak rok ani bagai tini te sakatal ke kumuti rok song lainani bagai tini chung okra sakra rok tui dulmani bagai chung ora asok layo tai bo tonggor kobang masini o tanglai tai para ganai gini sungno borok sungno tai nai tolai nai thok ko tui nani bagai aro kobang masing kok salai ka abai kino abai kana sung te bo basakang ga go koi thanglai nani bagai sini area wa sung bai ka develop khai tolang nai abar ongno tui sung kobang mas salai ka ani bai te bai nai sino kara ongno tui jot na ham motor kayak apa boy apa rogo sini yang tolak ke berapa bom tirok toman ini lagi deh mana sini sung tongpuru sung kalai puru ini orang ni hampir sami tanang ka apa tuh salah yang lain mungkin roh lain dia kuno roh lain boleh kanang kan juga jatuh mah buat feel gini aja puru parah nih banget tahu mat feel kan kalau tongan ini enggak boh saya separah boh koi bawa tang liap le tam kaje dia pada masalah dalai nei lagi uku sobri baru ngaro aku wis kerja ai ta mam kata tei sia heda tom ke para ke tong le tamu tong piu ke ngong adina na go tamu tu para kelia mulia gitu mulia dễ già ní chả giá luôn lấy trồng pháo với chủ nghiệp này có cũng cái hai giá đã phải là trồng xuống lấy bó rồng nó tại phải cho nó này tâm đi sáng nay thay cái gì có bó nó thăng đi à trồng đi à orang trồng nó phải chả đi bó nó orang đi phân của thăng cả lên đây sẽ kêu phải nhân cái phải mà ní orang trồng cái gì đấy cái trồng đi à am đi rồi nó para o politika heda nge ketalbane phanya hingga to butuh samman man sasong nyo ang makoy phanya nyo ang norwin tong lah ni phaja ka asawoi norwin ang masong nai heda ama hayani sai joto ni somothon na ke bu masong nai nung nok khan tang dong di tu kon tang dong di bu jot bu do go tia to ba chu ko ba ting dong la মানে ba para khor bomoi ba skronyai tong phaja bo karoni tong phaja theda bo darna bulai to lai jang ni phaja bo ko jaga phaja ni noglo tang lain kerang na ta theda tang lain ka se yang bini ya tang lain rak na ta mane ruk khawai na ya ke bai ke semana rất sawoi nya ba aje nogo tong phaja bo sabla bon kuru tong phaja ta aje nok phangbo komitiyo san bo janu no garba tonga bo ai odi ka tong kai chime na cha ni nogo an nogo ai cha dong kai phai ma sa hai ani nogo buri khari phaja hamle do mani buri khari phai ma sa ang para ma sagara bla ani basala hai khari phaja tam khanya kya tam khanya kya ni mas ani mama jatha ni pano tong khanya jadi bong sebano hisang ni mane kuni pan hamjang le khalai ni naro asroi na phaja ble mas khalai ya di bara mas khalai mas tong tong na ni khanya ni to